Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no tuaj mus saib nyuj sib nraus, saib nyuj xuv thiab nyuj dab tsi ne? Nyuj npom huai mus moj lawm. Hnub no thib cuaj nrau nyob Noom Hej lawm, tuaj saib nyuj sib nraus. Tuaj mus saib nyuj sib nraus lawm. Tam sim no tab tom yog 8 moos, kav tias nyaj tuaj mus yuav ncav lawm. No heev, pos huab nti xwb Noom Hej na. Ib toj kev nplua mas kiag. Tab tom tuaj txog Noom Xab na. Txog lawm, txog Noom Hej lawm. Txhob tias hu los lawm tso nyuj nrau na. Txog tam sim nej sib nraus no. Tsuag lawm. Txog lawm, txog kev tshuam na. Khiav tsheb ceev tiag tiag. Tsis muaj ntau npog ncauj sab nyuaj. ไปแล้ว Npaj siab saib lawm, saib hnub no nyuj npom huai thiab nyuj xuv leej twg tus yuav yeej lawm hnub no tsis paub lawm. Kuv twb tuaj nyuj, nab xwm, nais kwm tuaj nyuj, nyuj xuv, cas muaj. Nws xu siab dhau. Li ntawd li xwb ho ua neeg nyob na. No na, Hmoob Xa Vam no na, nyuj npom huai tu ntawm lub tsev no, nyuj npom huai tu no na. No los tias nyuj npom huai tu ntawm lub tsev no. Hnub no Hmoob Xa Vam thiab Hmoob Hej os. Ncaj heev. Neeg tuaj coob coob lawm. Hnub no peb muaj vij koj tsam yeem nkaus thiab no. Ua yus nyob kiag hauv no ces yus xav tias vij koj ces tawm saud ces yus tias nrais. Mas mas thiab kuv thaij co co xwb. Neeg tuaj coob tiag li. Hnub no ces cia siab tuaj saib ob tug ntawd xwb. Coob tas li, hnub no cia siab ntsoov tos kiag nyuj raj xwm yaj thiab nyuj npom huai nyob sab Moos Moj los lawm kwv tij. Ib yam ib hnub kuv hais rau nej ntawd ua ntej, hnub no los txog kiag lawm. Mam laiv xiauj laiv, pais kov daib na. Neeg tuaj coob coob qhov nej pom no lawm. Tsis muaj nyuj tuaj li tab sis mas lawv tuaj saib khub no nkaus xwb. Tsis muaj ib tug nyuj tuaj li. Hnub no lawv tso pes tsawg khub lawm. Neeg tuaj coob tiag tiag li kwv tij. Hais txog nyuj sib nraus yuav nyiaj neeg tuaj coob tiag tiag. Tsheb tuaj nres pawg lug cuag no xwb lawm. Nqis pais, qhib qhov rooj. Nyab no tsis muaj nyuj tuaj. Neeg tuaj coob tiag li, nrhiav chaw phiaj no tuaj tos xwb. Tsheb li tsheb tsis muaj ib tug nyuj li tab sis mas tuaj saib khub no nkaus xwb hnub no. Yuav ua rog hnyav xoom qab nawb. Cov me sawv daws, neeg tuaj coob tag tag li. Hnub no yog nyuj npam fuais npam los sab muaj los thiab nyuj xuv lawm. Nyuj nrab xwm yaj nyuj xuv lawm, cov neeg los cov los sab xav vam los thiab. Cov neeg tuaj coob tas zog li. Cov tsheb ces los nres coob npaum no. Hnub no Hmoob Xav Vam thiab Hmoob Moj thiab Hmoob Noom Hej thiab Hmoob Xiam Khuam yuav ua rog lawm. Leej twg heev tshaj leej twg lawm hnub no. Cov tsheb no ces Hmoob Xav Vam cov ntag cov tsheb no. Xib fab ơi, xaub fab ơi. Neeg tuaj coob tas zog li lawm, tam sim no hnub no tsis muaj nyuj, muaj sab phob tuaj saib khub no. Hnub no ces yeej tsis muaj nyuj, hnub no sab phob tuaj saib nyuj xuv thiab nyuj npam fuais los sab muaj los lawm. Neeg tuaj coob tas zog, tsheb nres pawg lug. Tab sis ob tug nyuj tsis tau tuaj li. Yuav tso nrau hauv lub tshav no. Tuaj coob tas zog li lawm tam sim no. Tab sis ob tug nyuj tsis tau tuaj li lawm. Cov neeg tuaj ntej tuaj coob tas zog li lawm. Ntawm no yog tuaj saib nyuj ncaws na. Tuaj saib nyuj sib ntaus xwb tsis yog nyuj ncaws. Hnub vas thib 9 na, nyob rau Noom Hej na, lub ib hlis ntuj xyoo 2021 lawm. Hnub no los yog nrauj nyiaj ntau heev na, txog pua tawm lab nyiaj na hnub no na. Yog nrauj txog pua tawm lab nyiaj na. Tus no na, npam fuais na, nyuj npam fuais na. Tus no nyuj npam fuais, nyuj npam fuais tuaj tshuav nyuj xuv lawm. Khub zoo tas tas. Ntshai tsam nyuj xuv nkag tsis tau xwb tus no. Kuj zoo tiag tiag, ntshai tsam hnub no nyuj xuv nkag tsis tau xwb. Cov neeg los saib coob npaum no lawm. Los sab mus muaj los nyuj npam fuais na, tus no. Tshuav nyuj Nraj Xwm Yaj nyuj xuv tsis tau tuaj. No saib saib pliag no seb nrau cas lawm, saib leej twg nyob leej twg lawm. Nyuj loj nyuj zoo yam lawm, tus no kub cuab dhau ntshe tsam nyuj xuv nkag tsis tau tus no. Nyob ntawm yus, ho pom kub tsis raug, ho pom kub tsis qhwv. Nyuj txaus ntshai tiag tiag, hais tus kub ntshai tsam hnub no ces ntshai ntshai tsam nyuj xuv nkag tsis tau xwb na. Nyuj xuv nkag tau mas muaj noj. Tab sis lawv tias tus no muaj ntsim daus ntshai tsam nyuj xuv nkag tsis tau. Nyuj loj thiab nyuj tsuab tas zog na. No thiab tus no nrau muaj ntsis thaub tsawv no ces ntshe tsam nyuj ntxhuv pheej nkag ua nyuj ces ntshe nkag tsawg lub mag tsawg lub. Nyuj loj tiag, ntshai tsam nyuj xuv nkag tsis tau xwb, qhov no lav tsis tau lawm. Nyuj loj thiab nyuj zoo tas zog. Xyov leej twg yog meej tshaj leej twg li. Pliag nyuj xuv tuaj peb mam saib, mam thaij mam saib nyuj xuv tuaj zoo cas lawm. Tus no yog nyuj npam fais los sab mus muaj los na. Tos nyuj xuv tuaj, nyuj xuv tsis tau tuaj lawm. Tos nyuj xuv tuaj rau lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej nyiam nyuj sib nraus ces tej zaum nej paub tus nyuj no na. Tej zaum nej paub tus nyuj no, lawv sab mus muaj lawv nyuj npam fais. Tej zaum nej paub, thiab nej yuav tsum paub nyuj xuv nyuj nrab xwb yaj ntawd na. Sib ntes tos pliag seb nyuj xuv thiab nyuj nrab xwm ntawd tuaj li cas ces peb mam saib tau na. Kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej nyiam nyiam caum kuv saib nyuj sib nraus hauv kuv tshooj no na. Hnub no nyuj npam fais los sab Xa Vam los thiab, nyuj npam fais los sab Xa Vam los thiab nyuj xuv nyuj nrab xwm yaj ntawd. Hnub no npam fais tuaj nyob hauv tshav ua ntej tos lawm. Npam fais nyob tom cov neeg coob coob tom no na kuv tsoom phooj ywg sawv daws lawm. Leej twg nyiam saib nyuj sib nraus ces los lawm, los saib kuv lawm. Hnub no yog ib hnub uas lom zem tshaj plaws lawm. Hnub no hnov tias nrau ob khub na, tab sis khub tom qab lawv nrau me ntsis xwb, lawv nrau 5 lab hauv npias ua si xwb na. Xoom xaim tej zaum yog tus tuaj tom lub tsheb tom no los tsis paub lawm. Nyuj nrab xwm tsis tau tuaj lawm, nyuj nrab xwm mas txog moos nqeg tuaj txog ntua nqis loo tsheb nrau los xwb lawm nyuj nrab xwm na. Npaum fua mas kub tsuab dhau, kuv ntshai tsam nyuj Nrab Xwm nkag tsis tau xwb npaum fua no. Rau qhov hnov npaum fua, hnov lawv tham tias npaum fua nrau mas muaj ntsis ua lub muaj thauj qab tsawv no ces nyuj Nrab Xwm pheej nkag mus nkag mus ces ntshai tsam nkag tsawg lub mag daus tsawg lub no rau qhov tus kub tsuab thiab kub tim dhau li lawm, kub zoo heev lawm tsoom phooj ywg sawv daws lawm. Tag nrho cov kwv tij los sab Xa Vas los, los sab Moos Moj los tej zaum lawv yeej los thiab lawm. Los coob tag zog lawm cov phooj ywg thiab cov niam txiv sawv daws uas lawv nyiam nyiam nyuj sib nraus los sab Xa Vas lawv yeej nqis los zom zaws los txog tag nag hmo voj. Tsis ib co ntshe lawv nyuam qhuav los tag kis no los tsis paub li lawm, tab sis mas los txhij tag li, tos nyuj Nrab Xwm tuaj txog ces tej zaum tso xwb. Neeg coob tiag tiag lawm. Hais txog nyuj sib nraus xwb ces neeg tuaj qhov txhia qhov chaw tuaj li. Hnub no lawv nrau tus nqi yog 82, hnov lawv tham li ntawd tab sis mas tsis paub saib yog muaj li cas ntxiv lawm. Qhov no yog nyob rau teb chaws no txog Hoob Yaj Nas sis neej ntxim siab na. Npaj siab saib na tsoom phooj ywg sawv daws na, tus tom no yog Nplooj Yaj, tus yog nrau nrog Tsav Ntxawg Ham tus na. Nws tus khub tsis tau tuaj thiab na. Tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws uas nej nyiam nyiam saib nyuj sib nraus nej caum caum kuv na, leej twg nyiam nyuj sib nraus ces los na. Tau nyiam lub pob caum kuv los thov nej nyiam lub pob caum kuv thiab na. Hnub no nrau nyob rau Noom Hej na, puas yog ib hnub pos huab thiab no kawg kiag li. Yog tej zaum nyuj yuav nrau heev na hnub no. Ho ntawm koog no yog nyuj Npaum Fuais na, nyuj Xuv tsis tau tuaj thiab, Npaum Fuais thiab nyuj Tsav Ntxawg Yaj tuaj na. Os, tsis yog, nyuj Nplooj Yaj tuaj na, thov txim na. Tshuav nyuj Npaum Fuais thiab Tsav Ntxawg Ham tsis tau tuaj na. Nyuj tuaj, tuaj lawm, nyuj tuaj lawm, qhov nej pom lawm. Wb Xuv tuaj lawm. Tuaj kiag qhov nej pom no lawm. Nyuj Xuv tuaj lawm, cov phooj ywg sawv daws. Suav nyiaj kom muaj, muab no kaus tuav. Koj mus tuaj tus tsis pom tus nyiaj. Nyuj Xuv na tus no na. Tus no tus nrau nrog Npaum Fuais na. Npaum nkaus li cov neeg ces pliaj liab vog tuaj saib ib yam nej pom no xwb. Pliaj liab vog li no xwb. Ke no lawm, nyuj Xuv lawm, nyuj Nrab Xwm lawm, luag nqis loo tshav xwb lawm. Tsab kiag nqis li no lawm. Mas sawv sawv lawm. Tsis yooj yim. Phooj ywg sawv daws, nyuj tsis yooj yim lawm, nkag tau ces tsis noj tsis tau tus no lawm. Cov phooj ywg, cov niam txiv kwv tij neej tsa, ces caum cuag no xwb lawm. Caum zaws cuag no xwb lawm. Nyiam tas tas lawm. Tsis yooj yim lawm, npaj siab saib pliag saum no seb leej twg nyob leej twg lawm. Neeg tuaj coob tiag tiag lawm. Tsis ntshai lawm, hnub no thawj yus tsham lawm, me ntxawg lawm, ua zoo lawm. Nyuj xum lawm, ua zoo lawm, tsis ntshai kiag lawm. Npaj siab saib lawm, seb twg ho tshaj twg lawm. Nrov kiag li no lawm. Ua, kub tsis yooj yim. Tsis yooj yim lawm. Nej xav saib, nej xav saib ces nej nkag tuaj rau hauv kuv tus Facebook sau tias Tub Hmoob Lauj Xiav Khuam ntawm no na. Tej zaum kuv yuav tsis tso qhov nrau na tsoom phooj ywg na, leej twg yog saib ces nej nkag tuaj rau hauv sau hais tias Tub Hmoob Lauj Xiav Khuam no na, kuv yuav tso rau hauv lawm. Kuv yuav tso tawm rau hauv lawm. Kuv hu yeej kiag no lawm. Xuv nyuj xuv tau tawm kiag hu. Yeej kiag no lawm tsoom phooj ywg sawv daws lawm. Mam hu yeej kiag lawm. Xuv tawm lawm, xuv nkag tsis tau li lawm. Xuv nkag tsis tau li lawm. Cov poob nyiaj los poob nyiaj, ho cov yeej los yeej li lawm. Cov poob los poob, ho cov laiv los laiv.